السلام عليكم ومرحبا بكم في كويزين غابينيت. اليوم عندي لكم هاد لا جينواز اللي كتجي هكا خفيفه، كتجي ذهبيه ما شاء الله، كتشهي. نتمنى انكم تجربوها وترجعوا عليا الخبر. فلنبدا على بركه الله. 250 غرام فرينه ولا دقيق الابيض، 190 غرام سكر، 5 تاع البيضات، معلقه كبيره ليكيد نتاع لافاني ولا سائل الفاني، وساشيه نتاع خماره الحلوى. فنبدا على بركه الله. سكر سكر غادي ندير السكر سكر نزيدو لافاني معلقه كبيره. دونك لا ميه دو سكر دو لا فاني لي زو وخمسه تاع البيضات ديالي. اي اوسيتو ال فا فوتي بوندون انفيرون 4 مينوت سي سا نبديو لنا فو فريمون كو سا فاس ان ريبون. نوضع الفرينه ديالي هنايا في هذه الفرينه نخلطها. Alors là, elle mélange la levure chimique, donc il y a 11 grammes, les amis, hein, avec la farine, et elle va pouvoir la tamiser à part et la faire entrer après dans le mélange précédent. Voilà. Donc là, rajoute la farine en 3 fois. Allez, rajoute la dernière partie de farine et de levure et mélange. Alors, vous pouvez faire le mélange au fouet si vous voulez, mais il faut faire attention de ne pas faire redescendre la masse. Hein. Alors, Asia. Alors, Anaya. دروك ها هي واجده لي الكاطو العجينه ديالي. وهنايا راني دهنت هاد الصينيه هادي بالزبده ورشتها بالفرينه، بصح درت هنايا واحد الكاغط نتاع واحد البابي نتاع الطيابه. دونك لا نغيبيري مول كي في انفيرون 23 سنتيمتر اون لا بوري فاريني اي ان بروميير اون لا دابور بوري اون مي فيي دو بابي كويسون اون فون اون لا روبوري اي فاريني لي زامي. نحط العجينه ديالي. دونك لا اون لا بات دودون. Le four est en train de préchauffer à 170 degrés. Et je pense qu'on va cuire ça entre 20 et 25 minutes. On a fait le four à 170 degrés. Et le gâteau est en train de faire le tour de 25 minutes. A tout de suite. Et ça part en cuisson. Il y a le génoise qui est en train de faire le tour. Hop, on va faire le moule. Voilà, elle retire le papier, regardez-moi ça, c'est génial les amis, c'est génial. Masha'Allah, dakshi, ra'a. Ultra moelleuse. Ra'a, masha'Allah. N'tmenna annakoum tjarbouha, ou n'tlaqa, masha'Allah. Alors, les amis, surtout, soyez patients parce qu'avec cette recette de génoise, on va vous réaliser un gâteau d'anniversaire ultra facile à réaliser. Donc, prenez soin de vous les amis, bye bye.